Hello, you beautiful, beautiful sinners. Welcome back to the channel. It is with great regret that I must announce that this is the last episode of Not Me. You guys know that I love this series. I've been watching it since the first episode released, like the very first episode. It's been absolutely one of my very favorites because of the hard-hitting topics. You know, I can't get enough of it. It's one of those bittersweet things. Like, I want to see the end because it's the end. I want to have the completion of the story, but at the same time, I don't want it to end because this is episode 14. We've been doing this for 15 weeks because we had a week off in between there. I think it was like for New Year's. Yeah, so, you know, 3.5 months of a series is not a short amount of time. I am recording this Monday night just because of my schedule. I have largely been able to avoid some of the spoilers, most of the spoilers, all of the spoilers, maybe not all. Maybe I saw one of her posts about the one scene. I didn't fully read it, but I did see it and I retweeted it. But hey, if you guys are actually here, then this is, I'm actually in the chat right now. This is a premiere, right? Like, we're watching this live together. So I'm actually in the chat box right now with y'all. You know, say hi. Hello. Hi guys. It's nice to see you. Like, actually, well, maybe not actually see you, but it's nice to chat with you. I do like that. That's why I like doing premieres, honestly. If you guys haven't already, hit the like button, hit the subscribe button, share this far and wide. You know, this is the last time we're gonna see this together. At least in this form, right? Maybe there's a second season. I don't know if there's gonna be any room for a second season, but maybe there is. We'll see. We'll see at the end here. Thank you guys for coming on this journey with me. This 15 weeks. It's been a great ride, and I'm excited to see the finale here. So without further dudes, let's go. Hi, Gun. I'm not gonna be able to do that very much anymore. So hi, Gun. Hey. The whole off Gun thing. I know you guys know what I'm talking about. I don't know. I haven't been in the fandom, I guess, long enough, but after seeing the video, I was kind of like, at first I was like, what? They said what? And then, like, I saw the video itself, and I'm like, like, it felt jokey, mostly. So I don't know, you know, maybe it is, maybe it isn't. And quite honestly, it's none of my damn business anyways, because they're entitled to their own private lives anyways. It's fun to think, though. It's fun to think. Just don't get too attached, guys. Don't get too attached. Did I just sound like a monk? โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้ามึงทำงานนี้สำเร็จมึงจะทำอะไรต่อเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่เราคงต้องสู้ต่อไป My Twitter is going crazy today, so I just released my first BTS video. Whoa! มันเป็นแค่ปัจจัยนึงแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศนี้ได้เลย What if Taiwi was not as bad as we thought he was? พี่ก็ไม่จับผมจริงๆด้วยนะเรื่องบางเรื่องมันก็มีขอบเขตพวกผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างนึงไม่ให้พวกคุณลืมว่าพวกคุณเป็นใครพวกผมคือใคร Bring in SWAT. Oh yeah, the guy from Resident Evil. Dude is huge. Stars. I'm sorry, I'm having fun. He's probably a lovely guy. I'm just joking, guys. It's funny. He's big, he's muscular, he's daddy, okay? Oh, good God. Were they carrying M4s? They look like M4s. Okay. You guys got some good props. Highly modified M4s. Oh, and by the way, guys, I knew that somebody else was behind there. I knew that White was actually there. It was just like the automatic, like, where is White? So chill. I know.
พาหยกลงไปแค่ชั้น2พอกูคิดว่าชั้น1มีตำรวจพอมึงถึงชั้น2แล้วมึงพาหยกไปทางซ้ายมือของตึกมันจะมีทางหนีลง Dude, Dumpa has like this building layout มึงลงไปได้แล้ว down to a หยก T. จะรอที่เหลือถ้าจะโดนจับก็โดนจับกันหมดนี่แหละไอ้เหี้ยมึงรีบไปเลยเร็วไอ้แกมึงอย่าลืมนะแค่ชั้น2นะเว้ยมึงรีบไปได้ละเดี๋ยวกูจะไปล่อตำรวจที่ดักรออยู่หน้าโรงพยาบาลไปอีกทางหนึ่งไปด้วยกันดิพี่ไปด้วยกันไม่รอดหรอกกูเข้ามาที่นี่ได้กูก็ต้องออกไปได้พี่อย่าทำอย่างนี้ดิ Thank is extra. Thanks not gun for standing in for gun. กูไม่ได้อยากฟังที่แม่งพูดหรอกนะแต่เรารีบหนีตามที่มันบอกเถอะไปได้แล้วไอ้ชอน This is big. ฝากน้องกูด้วยนะ Oh, that's big, man. That's big. Considering the shit that he's done in the past, like he literally, Shawn, first and foremost, you forgave really, really fast. Let's be real. Like you forgave super fast. This dude beat you within like an inch of your life, dude. I get it. Like there are more important things, but if he's alive after this and you don't punch him at least one time. That was good editing. Split screen. Ah! Last time, guys. Last time. This coffee does not taste very good. It's fine, they're not sponsoring me, so I can say whatever I want. It's Starbucks. Veranda blend. Ah, the breakdance. I'll miss the breakdancing. She's like, what's up, man? You shouldn't be up walking around here. There's a hospital. Is he going in by himself? That is not what you do. Anybody in the military can tell you that. You don't go by yourself. You always have at least one buddy. That was smart. That was smart. Except the other nurses in there. Stars. Take that to the armored chest. What? This guy's got a laser sight. I mean, what are you gonna do? Shoot? You gonna shoot your buddy? Let's not have a chat. That was not the smartest move, but pull the fire alarm. Dude, this guy's kind of a this is the stars guy. I don't remember the actual character's name. I'm sorry. Unlike that guy, this guy was kind of like a little bit weaker. Much weaker than that guy.
Damn, Gun, you look good. Physical therapy. Yeah, I've just gotten out this way. See, that's what I'm saying. Like, all of the nurses and everybody would be like that. Somebody put him on your back or something. Don't just do that. Oh, that was all for nothing, huh? Suddenly, this is like the first episode of Bad Buddy. Damn, that was like a oof check. Bam! My dude is super sweaty. What is up? Good thing there are multiple of you. You could easily take each other's lips off. They put you in like the best place too, because they're not gonna be able to see you back there. Stop right there or we'll shoot. Except we won't. Turns out it's 20 feet down. Freeze! We're not actually gonna shoot, but just please stop, please. He's unarmed. They shouldn't shoot. I'm just saying, like. Hi. Guys, there's a better way. Come on, guys, use your head. Keep your cool. Nice. It's very true. Keep your cool, guys. Keep your cool. I know what he's gonna say.ถ้ามึงจะร้องนะมึงร้องตอนนี้เลยนะแต่มึงต้องสัญญากับกูถ้าพวกเราลงจากรถคันนี้ไป
มึงห้ามร้องไห้ให้มันเห็น Damn, dude. เพราะว่าพวกเราไม่ได้แพ้ สัญญา That would be absolutely terrifying. It's better to fight. In my opinion, it is better to fight during these moments. It is way better to fight and get shot than it is to be burned, drowned, etc., etc. I'm not saying that that's what should happen to them. I'm saying that if they're going to do one of those things to you, make them shoot you. Do something to make them shoot you. Don't, because that's, I can't imagine going out any of those other ways. That would be terrible. I will never be able to see these cute anime guys on cans ever again. Unless I go to Thailand and actually buy them. Or somebody sends it to me. The Walk of Change. It's funny, in 2008, I led a Walk of Change. I see all the LGBTQ flags. Look at them. They actually got the newer one, too. The one with the trans and the black and brown stripes as well. I love, that's my favorite one. And if you don't like it, shut up. Okay. คือเมื่อมีม็อบเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีหายไปครับคือถ้าเราไม่ได้โต้ตอบด้วยการใช้ความรุนแรงเนี่ยเดี๋ยวพวกเขากลับกันไปเองยังไงผมรบกวนฝากบอกท่านด้วยนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงผมเลยเพราะว่าผมสามารถควบคุมจัดการสถานการณ์ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าสามารถจัดการพวกกลุ่มแกนนำได้เนี่ยนะฮะมันก็จะง่ายขึ้น You assume ถ้าให้ผมประเมินนะครับเรื่องแบบนี้1 อาทิตย์ก็จบยกเว้นว่าจะมีปัจจัยอะไรอื่นๆเข้ามาแทรกซ้อนซึ่งผมก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะครับนี่ข้างล่างเป็นยังไง You work for the devil อะไรกันคือตอนนี้ด้านนอกเขากำลังเรียกร้องให้คุณทวีออกไปค่ะแล้วก็ในโซเชียลอะค่ะก็พูดถึงเรื่องที่คุณทวีไปอุ้มคนนะคะ Ooh. นี่ค่ะตอนนี้มีม็อบกระจายอยู่หลายที่เลยค่ะ They got you ไปจัดการแก้ข่าวนี้ให้หมดนะบอกไปว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรา They got you by the balls now คุณทวี They got you by the ballsไววะคุณเตชิตครับผมว่าเราไปต่อไม่ได้แล้วครับ Break the windows Somebody grab a rock Shoot get away Guys get away Dude he is fine You're a bad man but you good looking You're still a 1 Aww Don't lightly pound, just punch the windows out, guys. God, the feeling would be amazing.
I hate it here. Ah! Where are my tissues? Not everybody's so lucky. Think about the people who you think about how many times the opposite has happened, right? How many leaders didn't get to see this kind of stuff, right? That's right. นะโม เฮ้ยไหวไหมเนี่ยมึง หยกนั่งก่อน According to according to Twitter, like that was based on something real. And so you just think of, ooh, man, I did not anticipate getting that emotional about that. I don't know. My mind just goes to all of those that stood up for something right, that stood up for the everyday people and just didn't get to see this kind of support. Well, I mean, it does not just LGBTQ rights, not just any specific rights. I don't know. There's something about this. For whatever reason, my mind just goes to MLK Jr. You know, there's a very obvious whitewashing problem of MLK Jr. He was very much a break down the system kind of guy, right? But I just think about, like, I hope he knew. He couldn't possibly know how much he means to so many individuals now. Him as him, his true self, not this whitewashed Republican like talking point that has become a thing, but like how much the movement that he didn't start it, but the one he really led, how much it means to so many and how far it's come. And I know that it's not far from done, far from it. I just think I don't know. I hope he knew. Anyways. นั่งก่อนนั่งก่อน Seriously, this guy just recovered from being shot. Can we please take care of him? Please. And he just had his heart broken. He got shot and his heart broken in the same, I don't know, couple of hours. Somebody take care of this man. พวกเธอเนี่ยมาหลอกถามสารเตี้ยหรือฮีโร่ หยก เดี๋ยวมึงรอนี่ก่อนนะนะโมฝากหยกด้วย Seriously. Even if they took the bullet out, he still could bleed out, guys. Seriously, he could still bleed out. If you put too much stress on him, his heart starts beating and it starts bleeding again, he could bleed out. Seriously, watch him. อันนี้ไหวปะเนี่ย ไปโดนอะไรมา Yeah, I got shot. เดี๋ยวเฮียไปเรียกรถพยาบาลให้อยู่อ่ะ ก็ดีละ นะโม เราสงสัยอะว่าศิลปะมันช่วยปลดล็อกคนได้จริงๆเหรอ ได้ดิวะ เนี่ย Of course it เรื่อง can. แกทำเราเจ็บ คิดเขียนไปเนี่ยเดี๋ยวก็หายละ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ขอบใจนะ ไหวปะเนี่ย I love you, Yoke. Hi, Yoke. I know that you're hurting right now, but hi. My name is Shawn. กูขอบคุณมึงมากนะ I would gladly try to heal your heart. พวกเราก็คงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้ คนที่มึงควรขอบคุณ คือผู้คน แล้วก็ตัวมึงต่างหากรู้ไหมต้องใช้ความกล้าแค่ไหนอะที่ต้องมาต่อสู้กับคนมีอำนาจพวกเนี้ย Truth. Truth. ผู้ชมกูขนาดเนี้ย
hate it here. อยากได้อะไร Oh. มึงให้อะไรกูได้บ้างอะ Oh. I think you've already experienced what he can offer. แค่นี้เองเหรอ Oh. Sir? Get the tent. Somebody go get the tent. เก็บไว้ก่อนดีกว่า What? That was a blank. Okay, it's fine. I'm assuming he just said wait. ขอบคุณนะเว้ยนุชที่มาช่วยกู ที่ทำไปมันเสี่ยงแค่ไหนมึงเคยรู้ตัวปะกูเป็นห่วงมึงแค่ไหนมึงรู้ตัวบ้างปะเนี่ย มึงจะด่าจะว่ากูยังไงก็ได้ เพราะว่าในคลาสเนี่ย มึงก็แย้งกู เถียงกู แล้วก็เข้าข้างเพื่อนมันมาตลอด กูไม่ได้เข้าข้าง กูพูดตามหลักกฎหมายเฉยๆ สิ่งที่พวกมึงทำอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องเรื่องการบุกรุกแล้วก็การทำลายทรัพย์สินไม่ใช่เหรอวะ Okay. แกม กฎหมายมันก็แค่กฎหมายนะเว้ย มันเป็นแค่เครื่องมือที่นำไปสู่ความยุติธรรมเท่านั้น แต่ตัวกฎหมายมันไม่ใช่ความยุติธรรม Truth. สิ่งที่พวกมึงกำลังต่อสู้อ่ะ กูนับถือนะเว้ย She's not ขอบ wrong. คุณนะเว้ยนุช แล้วหลังจากเนี้ย ถ้าพวกมึงโดนฟ้องหรือว่าโดนอะไรอ่ะ กูจะคอยช่วยเหลือพวกมึงเสมอ Hmm. ผู้ชายแม่งก็แบบนี้แหละ เห็นกูเป็นอะไรก็ไม่รู้โคตรน่าเบื่อ หาเรื่องมาให้กูได้ตลอด เอาหน้า กูเห็นยูจีนมาด้วยนะ อยู่ตรงที่เขาพยาบาลกันอ่ะ มึงไปหาเขาหน่อยดิ งั้นกูขอตัวก่อนนะเว้ย เจอกันที่มอมึง I love how everything's just fine now. Like the people that were in the van are just like, yeah, it's fine. Don't worry about it. They got out. We're good. อ้าวแกม เรามีเรื่องอยากคุยด้วยหน่อยอะ ได้ดิแป๊บนึงนะ What I really needed is somebody to go up with a knife and just like stab the tires, right? Not anybody. Don't stab people. ว่าไงมีอะไร Just the tires. ตอนนี้เธอก็น่าจะเห็นชัดแล้วใช่ไหม ว่าเรากับเพื่อนกำลังทำอะไรกัน แล้วเธอก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าไอ้แบ็คมันมีฝาแฝด เมื่อกี้เราได้เจอไว้แล้ว เราไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองหรอกนะ เราไม่รู้ว่าเธอยังรักแบ็คอยู่หรือเปล่า I respect that. ตอนที่เรารู้ตัวว่าเรากำลังจะตาย เราเห็นหน้าเธอลอยมาด้วยนะ คงน่าเสียดาย I love how everybody's just casually like okay with this. Like I'm like you guys like could have died. You know that, right? Like there's a lot more trauma that goes into that, and maybe your adrenaline's still going, but dude. And they didn't exactly go very far, right? Like they're still there. The van didn't move. The people are apparently just now okay with it suddenly, right? Like ถ้าจะไม่ได้เจอกันอีก เรื่องที่เราทำมันก็มีผลกระทบที่ตามมาแหละ แล้วเราก็คิดว่าเราอาจจะต้องติดคุก maybe. เธออาจจะต้องไปเยี่ยมเราที่คุกนะ เราเลยอยากถามเธอให้แน่ใจว่า เธอจะคบกับผู้ชายแบบเราได้ไหม Her eyes, man. เลิกกับเราเถอะอย่าเสียเวลากับเราเลย แบ๊กทำไมอะแบ๊ก แบกยังรักเราเหมือนเดิมไหม ดื่มให้หมดดิ แล้วจะบอก เราไม่อยากคิดไปเองแล้วอะเราต้องการความชัดเจน เราคงจะได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปนี้เราจะไม่มายุ่งกับเธออีก เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำให้แกเจ็บเหมือนที่แกเคยเจอมา ถ้าแกจะพูดเพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น แกไม่ต้องพยายามขนาดนี้ก็ได้นะ เราชอบเวลาที่แกยิ้มนะ ให้เราทำให้แกยิ้มแบบนี้ทุกวันได้เปล่า ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เราก็ไม่อยากให้เธอต้องหายไปไหน อยากให้เธอทำให้เรายิ้มได้บ่อยๆเหมือนที่เธอเคยพูดไว้ Aww. Get it, girl. Get it.
That was a whole lot of lip sounding together in my ear. Felt like it's in my brain a little bit there for a ห้าม second. ทิ้งมันไปล่ะเข้าใจเปล่า Yeah, don't, as RuPaul would say, Don't fuck it up. มันนอนให้กูก่อนหน่อยดิ I told you there'd be a tent. Did I not tell you? ทำใช่ปะ I told you. เพราะว่าเวลา Man, I'm psychic. Bust out the tent. น้ำตาลไม่ถึง 2% อร่อย หอมมัน มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอน ชีสเข้มข้น หอมเบคอน มาม่าอร่อย หลังจากนั้นแบ็คก็ไม่กลับมาอีกเลย Never? ลึกๆผมรู้ว่า ถ้าเขาพร้อมที่จะเจอผมเมื่อไหร่ เขาจะบอกให้ผมรู้เอง You guys know you can do it like in a bed too, right? Tents are fun. เจอมันปะ Definitely fun, but มึงแน่ใจเหรอว่ามันจะไปรอที่ไหน the woods are fun too, but let's maybe go to a bed. ยังติดต่อมันไม่ได้เลย Product placement. ไม่ต้องเครียดกิน Don't stress out. Drink this. It's grape, and it tastes like it's like not grape, but it is grape. It's artificial grape. Drink up. Drink up. Be merry. Table out. It's not so nice. It's so nice and fizzy. ยังไงมันก็เอาตัวรอดกลับมาได้ This is not. This is coffee. Not fizzy at ว่า all. มันคงไม่เป็นไรหรอก You'd be able to feel it if he wasn't. เพราะกูกับมันมีสัมผัสพิเศษ ถ้ามันเป็นอะไรไปอ่ะ กูก็จะรู้สึกได้ มึงจำตอนที่รถเราล้มได้ปะ ที่อยู่ดีๆกูก็น็อกลงไปเลยอ่ะ นั่นเป็นตอนที่ไอ้แบ็คถูกไอ้ตอนโดนทำร้าย ความเจ็บปวดมันส่งมาถึงกูอ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงไม่มีแฟนมึงไม่เข้าใจหรอก ทำไมกูจะไม่เข้าใจวะ กูอยู่กับพวกมึง2 คนมา ถ้าไอ้แบ็คมันกลับมา ยังไงกูก็แยกมึงกับมันออก Mm. It's the glasses. แต่มันคงไม่กลับมาเข้าแก๊งนี้แล้วอ่ะ ทำไมมึงคิดกันวะ There was a finality to what he was saying. ชอน ไม่มีใครอยากอยู่ใต้เงาใครหรอกนะ พี่กูเสียสละบทบาทนี้ให้กับกู แล้วมันก็คงหาทางไปของมัน ที่เป็นตัวตนของมันเองอะ Man, that label looks good. Damn it, product placement. I can't wait to actually have like some real products to place on my channel. มันนอนให้กูก่อนหน่อยดิ Hug only, guys. Hug only. เรื่องมันก็ผ่านมาขนาดนี้แล้วอะเราคงซ่อนตัวไม่ได้แล้วแหละ ตอนนี้กูได้เห็นแล้วว่าทุกคนลุกขึ้นสู้ กูพร้อมจะสู้คดี That's right. แต่มึงต้องอยู่ข้างๆกูนะ Oh, so we skipped ahead quite a bit. Or at least a little bit. Ready to fight this case? Are they getting sued? Probably. มึงเพิ่งผ่านเรื่องเฉียดตายมาในหัวคิดได้แต่เรื่องแบบเนี้ยเหรอ กูกลัวว่าพรุ่งนี้กูตื่นมากูจะไม่เจอมึงอีกอะ Forehead kiss. Forehead kisses are some of the best. What's that poking me? ทำไมฮะ เอาคืนกูเหรอมานี่เลย It's like these guys can't do it unless there's a tent around. I don't hate it. I'm just saying. มึงจำเรื่องที่กูเคยทำได้ปะ ว่าเวลาจูบชอบลืมตาหรือหลับตา จำได้ กูโกหกอ่ะ กูชอบลืมตา
เพราะว่ามันเป็นมุมพิเศษของกูคนเดียว ขอลืมตาบ้างนะ I hate it. Freaking hate it. ทำไมน่ารักจังวะทำไมชอบจับ You like to touch me? Listen. Clearly. What's about to happen? ไม่ไปทำงานเหรอแม่ ส่วนความคืบหน้าของกลุ่มนักศึกษาโร No work. ได้มอบตัวเพื่อต่อสู้คดีล่าสุดเมื่อวานนี้ได้รับการประกันตัวชั่วคราวพร้อมเงื่อนไขการควบคุมความประพฤติอย่างเคร่งครัดโดยหนึ่งในกลุ่มนักศึกษาได้ออกมากล่าวขอบคุณประชาชนที่ตอนนี้ต่างพา One of the students expressed gratitude to all citizens who are now using the hashtag not me, not you, but everyone. You see it. Listen, I just said that, lady. I said it first. Hey, you guys remember when people were shooting at you here? That's good times. It wasn't. Hey, Gampa. You beautiful man. Oh, here. That's a Gumpa booty shot. แม่ฝากมาให้อ่ะ Aw. กูฝากขอบใจแม่มึงด้วยนะ แม่เป็นไงบ้าง ก็ดีแล้วนะเฮีย How are you แม่ไปได้ doing? งานที่ร้านผลไม้ปั่นใหม่มา Good. เจ้านายก็ใจดี กูดีใจกับแม่มึง Good. ด้วยนะ ขอบคุณมากเฮีย แล้วนี่เฮียจะเอาไงต่อ คนรุ่นกูก็ไม่เคยชนะเลยสักครั้ง ก็ต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่ๆให้มาช่วยกันสู้นี่แหละ That's right. ยังจะเอาอีกเหรอเฮีย ก็จนกว่าจะชนะ แต่ที่ทุกวันนี้มันมา มันก็ไกลเกินกว่าที่เฮียคิดไว้แล้วนะ Doesn't mean that it's ไม่แน่ over. ใจกูว่ะยังไม่ค่อยเท่าที่กูหวังไว้เท่าไหร่ That's right. อืม It's never over. Gotta keep fighting. เฮียว่าคนเราเปลี่ยนกันได้จริงๆป่ะ All you have to do is look to Florida, Texas. I think it's Iowa now, right? They're the ones doing the whole felony for trans kids. If you take your kid outside of the state, if you travel to get care for your trans child, they're going to call it a felony, which they can't really do because felony includes the federal government and they're a state government. It doesn't really make sense. It never ends, guys. The older that I've gotten, you know, we see like these leaps ahead, and then you have the conservatives that bring you back a little bit, right? And then you leap ahead a little bit more, and then you kind of got to weather it when it comes back again, because you have those conservatives in this country, Republicans. They're the ones that are always going to hold you back a little bit from progressing. That's the sad truth. Because, you know, most of them are just filled with white people. Most of them are just white people trying to hold on to the little bit of power that they've always had. It's like, oh no, we have to share power? What? That's crazy. It's not just us in charge anymore. But I really got my rocks off to like beating people and owning them and not allowing them to marry and forcing my religion down their throats while shoving my dick down their throats in the bathhouse. But don't let it be legal. It's never over, is the point. กูเชื่อนะ กูเชื่อว่าคนทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ไม่มีอะไร That's why I love you. เปลี่ยนแปลงด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย มนุษย์เราก็อยู่ในถ้ำบูชาไฟกันแล้วหยก Preach that, Gumpa, every day. Every day. Ah, I love that man. Love that man. I love that man. I'm gonna say it again. I love that man. Gumpa was one of those characters. Like, I didn't, like, he was kind of a background-ish character for the longest time, but then towards the end, the further along in the series we got, it was clear to me he was the moral compass of the group. I love him. I love him.
Love his character. Love the actual actor too. By the way, he does stream on YouTube. I've only ever been able to make it to one of his things, but God, Gunn as Black, gorgeous. Gunn period is gorgeous, but Gunn as Black is like, woo. พี่ผมถามอะไรหน่อยดิแต่ก่อนให้ชอนมันเป็นไงพี่ผมถามอะไรหน่อยดิแต่ก่อนให้ชอนมันเป็นไงถามทำไมวะก็พี่อยู่กับมันมาก่อนแปลกดีตอนนี้กูรู้สึกดีกับมันเฉยแปลกดี Good ตอนนี้ cut รู้สึกดีกับมันเฉยอะเพราะมึงรักมันใช่ปะไม่ต้องถามหรอกถึงกูจะเคยตีกับมันมายังไงอะมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมึงชีวิตเป็นของมึงกูคงปกป้องมึงเหมือนตอนเด็กไม่ได้แล้วอะมึงเลือกที่จะต่อสู้ด้วยวิธีนี้มึงก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาอันนั้นผมรู้แล้วพี่ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้คนแล้วนี่เรายังมีหวังนะก็มีแหละอย่างน้อยกูก็ทำสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งพี่ไปจัดการในตอนมาใช่ปะผมไม่อยากให้พี่ทำแบบนั้นแล้วอะมันเกินไปอะกูรู้ว่ามันมากเกินไปกูถึงทำไม่ได้ไง อ๋อ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยมึงอยากจะฆ่ากูให้จบๆเลยปะ ถึงกูจะย้อนเวลากลับไปได้อีกกี่ครั้งกูก็จะทำเหมือนเดิมเราฆ่ากันไม่ได้หรอกแบ็คถึงเราจะเลือกเดินกันคนละทางแต่ความตั้งใจของกูกับมึงอะไม่ได้ต่างกันเลย หรือว่ากูต้องจัดการมึงให้จบๆไปดีวะตอนก็เอาเลยดิถ้ามึงทำได้นะ จนสุดท้ายกูก็ทำมันไม่ได้อยู่ดีและไอ้ตอนนั้นเป็นไงบ้างเป็นเหมือนกูอะเหมือนที่มันเคยทำไว้ Oh shit โคม่าเหรอมันคงไม่ฟื้นมาอีกสักพักแล้วถ้าไอ้ตอนมันฟื้นขึ้นมา เราจะทำไงอะพี่ มันเป็นเรื่องของอนาคต บางเรื่องมันไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนได้คืออะไรรู้ป่ะ ความคิด แล้วก็ผู้คน ความคิดของคนจะบอกเราเอง ว่าเขาต้องการให้สังคมเปลี่ยนไปยังไงงั้นเราก็คงต้องสู้กันต่อไป That's one of the things about it. Just I don't know why it just reminded me of like the foundations of psychology. Shocker, right? That's one of the primary things that I hated and I don't like about Freudianism, and why I don't like Freud in general. He had very much like he had this like I want to say like Christian original sin kind of view, in that like he kind of believed that people were not necessarily born good. And I don't take that view. I don't take the view that people are born bad. You know, he didn't have a positive view about people in general. Now, to be fair to Freud, of course, he worked with, you know, very Victorian era, late 19th century, early 20th century upper class people. And there was at that time, you know, especially in Europe,
like a lot of interbreeding, a lot of just issues in the upper class. That's all he primarily worked with. Now, he's not a psychologist. He's and this is important to notice, you know, remember Freud was not a psychologist. He was not even in psychiatry. He was a medical doctor. And he had a very like negative view of people in a very general sense. And I never really agreed with that. And that's kind of why, you know, now Freud's ideas, there are some that have a little bit of value, but a lot of it is just unfalsifiable, which is not scientific. Unfalsifiable means is that you can't disprove anything. This is kind of like the same argument as religion. Like, you don't know, you can't prove us wrong. The burden of proof is always on those making the claims. Like, I'm not sitting here making these extraordinary claims. That's the whole point of science. If you make extraordinary claims, it requires extraordinary evidence. The whole point of science is to come up with a hypothesis and try to break down that hypothesis at every single chance. Like, that's how you test. Science, people think that science is out there trying to prove stuff. That's the opposite of what science is actually trying to do. You come up with a hypothesis and you're trying to disprove. You're trying to come up with ways to break that hypothesis. You're trying to test that hypothesis, and which means that you're trying to essentially prove it wrong. So trying to prove a hypothesis or trying to prove a theory isn't science. That's not science. There was also kind of in response to Freud, there was another psychologist that kind of came out, and I have always prescribed a little bit more towards the Rogerian school of thought on this, and which is Carl Rogers, who it was more of the humanistic psychology aspect. It was much more in a response to Freud, and kind of took the opposing view of that and saying that people are born good, you know, depending on their environment, can go either way, right? Like, I would say that if anything, the traumas, the stresses that we experience are what change us from that good to potentially not good. Now this is just my opinion. This is not, I'm not speaking as a psychologist here. I'm speaking more as like a just lay person, let's say. But as far as like my philosophy just on life, that's kind of the approach that I take as well. And I take that approach in psychology as well. It's a little outdated now as far as like theoretical stuff. There are some techniques that are still carried over into, especially to the newer like third wave therapies, which I really like. But I would say that it's a good foundation of theory for me. I'm much more of the feminist theory. That's kind of where I take all of my research and try to frame it. That's a whole other topic, right? I'm kind of happy to see Black's shift here. It seems like he's kind of made that shift to like all people are bad and I'm gonna beat everybody up and do all these nasty things. To now he's kind of shifting towards ideas can change, people are inherently good, like let's give them the opportunity. And I like that. That's growth. That's character growth. And I like to see that in him. I know that was a big like rant there. I'm sorry, but it was kind of relevant. Oh, I got trapped. I got trapped into that one. Stop it. Water. Listen, if it's purified water, it's not good for you anyways. Oops. Good God. I like that. I like nude art. Not for... I like nude art. Who is that? Why do he look familiar? I like nude art just because it lays bare like a lot of things. I like that a lot. High yoke. That would be painful. It's really nice though. It's really good. Ooh, I like the shape. Yeah, okay, that's really good. Who drew that? You were the chosen one. Don't touch the artwork. They're gonna get really angry at you. Oh wait, it's yours. Would they still get angry at you?
ชิ้นงานด้านนี้หน่อยค่ะ ได้ครับ Proletariat Expressionism ชื่อนิทรรศการนี้หมายถึงอะไรคะ Proletariat Expressionism หมายถึงนิทรรศการภาพนูดเปิดเผยกรรมอาชีพครับผมคำว่าชนชั้นกรรมอาชีพสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ชนชั้นแรงงานหรือคนที่ต้องหาเช้ากินข้ามเท่านั้นแต่ผมตีความเหมารวมถึงทุกคนในสังคม I'd like to include everyone in our society who is oppressed under the working class scope. Ooh! ที่ถูกกดทับให้อยู่ในกรอบของชนชั้นแรงงาน Tell him. ที่ถึงแม้ว่าบุคคล No matter how hard to make a change. เหล่านั้นมีความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ Hi. What do you want? Nipple. Apparently I want nipple. Don't get your tears on the painting, please. If you approach that man, you better know what you want. I swear to God, if you hurt him again, I'm gonna kick you in the balls. God, I feel like I'm protecting a friend. คิดว่าคนในภาพนั้นอะเขารู้สึกอะไรอยู่เหรอ Probably how he should. I'm sorry, I'm just being a dick now. อย่าตามผมอีกถ้าคุณไม่อยากเสียใจคงไม่รู้สึกอะไรมั้ง Swear to God, you hurt that man. งั้นพี่สัญญามาสิ ถ้าผมพาพี่ไปจนสุดทางแล้วอ่ะ พี่จะไม่ทิ้งกัน พี่สัญญาผมขอโทษไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของระบบไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพี่ทำแบบนี้แล้วก็คิดถึง No. Okay. ผมลาออกจากงานแล้วนะ Okay, that's a start. Go on. สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่ตอนเนี้ยผมว่ามันคือการค่อยๆแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วนะ เฮ้ย รีบไป ผมช่วยคุณนอนได้แค่นี้ Yes! Sorry. I understand why he did what he did, but he kind of still deserved that. Fair is fair. Fair is fair. You hurt me, I hurt you. I'm not, to be clear, I'm not advocating for punching people. I'm actually like a pacifist. I just, like, it's a series and he kind of deserved it, okay, for what he did. Now he can be forgiven. พี่คงไม่ลืมสัญญาอีกนะ Okay. I feel better. He took the punch and he's still there. That's what I'm saying. Wow.
I did not anticipate hearing this song. จำได้ไหมที่กูเคยบอกว่าที่นี่เหมือนกูได้เกิดใหม่ I don't remember that. Who said that to Black? Sorry. Do you know how much fun I would have with that? นี่เราก็ทำอะไรสำเร็จไปหลายอย่าง กูก็เหมือนได้ปลดล็อกเรื่องพ่อไปด้วย เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งปะ กูดูเกิดหลายรอบเนาะ เหมือนนกฟีนิกซ์ไงนกที่เป็นตัวแทนจิตวิญญาณอิสระ Born from the ตาย ashes. แล้วก็เกิดใหม่ในกองเท่าทาน เหมือนการถือกำเนิดยุคใหม่ แข่งกันปะ ใครจะโดนสอนได้ก่อน ขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ถ้าท้าใครอ่ะ ดูด้วยนะครับ Trip him. Throw him in the water. Go. ไปแล้วไม่รอเลยอ่ะ Matrix. They fall in together. Somebody has to go into the water. เดี๋ยวนี้ไม่กลัวตายแล้วเหรอ Yes, you. ชนะแล้วนี่ จะขออะไรอ่ะ I'm the top now. Guys, right here? เลยเหรอ Haha. ขอกระดุมนี่ไง เอามึงมานี่เลย You just happen to have an extra one? Dude, this guy's amazing. .ทีนี้ก็ครบตามสัญญาแล้วนะ ยังไม่ครบ Ah. Bring out the tent. Oh. They going in. They going in on that. Okay. That's it. เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปี Okay. That kind of like killed the mood there, but okay, it's fine. I didn't need the mood anyways. This is the last hand. I get to dance to this.
Oh. Oh God, get out of my ears. Oh God. That was it. I don't know, like, okay, it's a very wide open ending, but I don't know that overall, I love the series. You guys know that. I've been doing this for far too long. If I didn't like the series, I would not have done this. I don't know how I feel about that ending though. And maybe it'll take me a little bit, like it just, at least in this the immediate aftermath, I'm not sure how I feel about it. If I'm being completely honest, okay? Which is what I think you guys appreciate about me, is that I'm gonna be completely honest. I loved this series because it took bold stances. It talked about bold ideas. It took stances on things that you don't often find in a BL, because this is still a BL at the end of the day. And you know, we talked about heavy hitting topics after heavy hitting topic. And I feel it wasn't a bad ending by any stretch of the imagination. I just feel like there was something missing, and I'm not sure what yet. And maybe it's just the fact that I'm still, like, I'm just coming out of it. I don't know. I just feel like there's something missing here. I liked that we saw a change in Black. I don't know. Maybe the ending it felt a little rushed. I don't know. It just felt like there's something missing here, especially for the series that has been so bold. Maybe there was stuff that had to be cut. I don't know, because we've already talked about this, right? Like, we know that some of this series had to be cut because of the topics that it talks about. Maybe that's what happened here. I don't know. I don't have insider information or anything, guys. Things are open enough, but that's kind of the problem too, is that things are so open. Like, there doesn't feel like there's any sort of closure here. And maybe that's done on purpose to leave it wide open for another series, another spinoff, something. But like, I don't feel like we've properly closed this one out. Like, it feels like there's more to come next week. And maybe that's partly, you know, just the hope that there is. And again, there's always something lost in translation. We must always, and I say that enough, but apparently it doesn't matter because I have to say it in every single video anyways, because somebody will inevitably come in and be like, you didn't say this. And I'm like, I've said it at least half of my videos. I have like over 250 videos at this point. Go watch all of them. You can tell me how many times I've said it before. There's always something lost in translation. And so maybe there was more in there that I didn't pick up on or didn't see or something, but I don't know. It just feels like for a series that was so bold and taking stances and talking about issues, it just felt like a fade out instead of like a bold out. I don't know. Like, I didn't feel particularly inspired at the end of this. I was kind of hoping for that. Not that I feel uninspired. It's just, I don't know. I feel like they could have done more there, or maybe they just weren't allowed to. Like I said, that's very possible, in which case, you know, that's not their fault. Remember, like, I'm not trying to be that guy, because I love this series. Overall, I love this series. I'm just not satisfied with the end here. I'm just not satisfied with the end, at least right now. Like I said, in a day or two after I've thought about it longer, maybe that'll change. Overall, the series, as I've said from the very beginning, from week one, whenever I started reacting to it way back then, was it like December? Something like that. It was before Christmas. Yeah, it was December 12th. So it was like December 12th was right after my birthday when this started. I said back then, you know, I love this series. Like, this is a good series. This is a series that I was very proud to see. And I feel like to a large extent, it's been very overlooked. In particular, you know, when it came out during Bad Buddy, like, it just didn't stand a chance between that hype. And it's a different kind of BL anyways. So overall, love the series, love what it stood for, love the bold stances that it took. I just wish that transferred to the end here. And maybe it did. Maybe the original ending was something different, but I don't know that. Definitely one of my top all-time series, period. Great introduction to Off Gun, because this is my first time really seeing them together. They're a fantastic couple on and off screen. Am I getting you guys? Did I get you guys? The fact that they put that other series at the end of this, like, I get it, like, they're trying to advertise for it, etc. But man, that really kind of took away from it at the end there. We'll continue on in another series. I don't know what I'm gonna watch now. I just ended 2 series. I have so many different I have to catch up on all of my videos. So stick around. We'll continue on this journey of other series together. Okay. Do take care. Be safe out there. Wash your hands. I'll see you guys in the next series, okay? Bye!